Peb tseem tab tom hlawv npua, los yog peb tseev npua yuav npaj tso rooj tshoob nyob tag kis kaj ntug sawv ntxov. Peb tseem tab tom ua lom zem kawg li nawb. Muab hlawv li no mas dub nciab li tab sis ib pliag muab kuam dab ntsuv. Peb nyob toj siab peb tseev npua zoo li no na. Saib nej lwm qhov tseev npua puas zoo yam li peb thiab. Muab kuam tau li no mas dab ntsuv qab kawg na. Ho tshuav tus pem no tseem tab tom hlawv tsib tsib tseb tseb. Tus no twb ntxuav tau ib sab lawm, los li ntxeev kuam sab hauv thiab. Ho tus pem mas tseem tab tom hlawv. Tshuav yawg nrag no tseem tab tom tseev ib tug thiab, tab sis nkawd twb muab phua, twb ua tau lawm. Nkawd twb phua na. Hnub no peb ua hauj lwm ntau kawg na. Tus ntxuav tog vaj tog tsev los ntxuav, tus tsoov ntxiab los muaj, tus tua npua los kuj muaj. Saib tej plab quav nyuv no, tsis ntxim qab kiag li sub, tab sis mus ua tau mas ntshe cov no thiab yog cov yog qab tshaj plaws na. Tso mus saib cov yawg tom no puas tau tseev tau ob tug tom no thiab. Muab cov loj tua tag, tshuav peb tug me me no xwb. Nkawd tseem tab tom siv zog nrog kuam na, ntxuav los ntxuav, kuam los kuam. Tus tseem tab tom hlawv los yeej kuj tab tom hlawv thiab. Tus no kuj yuav tau thiab los. Tus loj no twb phua. Muab phais plab lawm. Muaj tsoj ntau kawg nkaus li. Npaj noj ib rooj tshoob kuj tsis yooj yim kiag thiab. Yuav tsum tau ua ntau yam hauj lwm. Txoj nyuv no ntev tshaj plaws li, peb leeg thiaj kiag. No lub taub hau npua, muab thiaj tso mus txo tom lub txee tau ib pliag mas tsuav. Yawg tseem tab tom daws nyuv siv zog tshaj li na. Lawv tsis kawg li na. Peb tsis tau txawj ua no thiab, leej twg tsis tau txawj mas kawm na. Tab tom kuam tus no na, daj ntsuv li. Tus no ces twb phais tau li no ces tsub kiag cov nyuv no tag ces yeej coj mus tsuav kib noj li xwb. Txiv Saib, koj cum ib pliag rau peb los. Ub, thauj tau 2 los lawm. Hnub no peb ua hauj lwm ntau tshaj plaws li na. Tseev npua thiab tseev os thiab tseem ua ntau yam hauj lwm tshaj plaws li. Npaj rau ib rooj tshoob mas yeej tsis yog hauj lwm tsawg na, hauj lwm ntau tshaj plaws li. No tseem tab tom daws cov os no, ib pliag yuav muab tua coj los ua noj thiab. Ob tug tij laug tseem tab tom tsuav nqaij saum no na. Os no mas quaj qig qig qog qog, zoo cuag li lub das piano li no na. Tsam no peb twb ua tau yuav tiav, cov no tseem tab tom muab chob coj mus ci. Ho cov no twb muab hau tau siav lawm, tseem tab tom txhoov cov nqaij hau. Qab kawg li nawb. Cov no tseem tab tom siv zog chob yuav coj mus ci thiab cov nyuv muab ntim ntshav. No na peb ci nqaij ntawm no na, rauv taws ntawm no ci. Ub, cov ntaiv ua luaj li, ntaiv tshaj plaws li, kub li kub xwb. Kuj ci tau ntau kawg li na, tau ib thoob lawm. Kub tshaj plaws, tab sis lom zem ntws li.